Egerde Qarekeńde detektiv kino túsirilse. Oǵan aynadan kirgen. Ol jer tórt etaj ǵoy, qalay kiredi? Человек-паук keldi me eken? Tiyme. Bul qurttı tez laboratoriyaǵa jiberip, urıwı qanday, qayerde turadı, neshinshi jıl, hámmesin anıqlawımız kerek. Men bul qurttı qanday qurt ekenin anıqladım. Qanday qurt eken? Серьёзно bola. Hop, bılay qarap ketken. Onı qayaqtan bildińiz? Mına jaq tupik ǵo. Bildim, bul Asat degen bala. 2002-jıl Gerstotта turadı. Onı qayaqtan bildińiz? Pasportın tawıp aldım. Bildim. Bul úyden 13 456 mıń alıp ketken. Mına ishinde eki турецкий kostyum bar edi. Onı da alıp ketken. Úlken zaldaǵı otel televizor kreditke alınǵan. Onı hám alıp ketken. Bravo. Onıń bárin qayaqtan bildińiz? Meniń úyim tonap ketken eken ǵo. Házir dawın shıǵaraman.